Le laboureur. Ô laboureur de l'âme, ô semeur éternel, poète, avant le jour, loin du toit paternel, sans écouter le chien qui gronde, pars avec ta charrue et ton rude aiguillon. Tu sais que le temps presse, et qu'il faut au sillon jeter tout l'avenir d'un monde. Il part. La plaine immense, au lever du soleil, n'a pas même un oiseau qui chante le réveil, pas même un arbre qui frissonne. C'est un terrain maudit dans le vaste univers, et sur les durs cailloux dont les champs sont couverts, on entend le soc dur qui sonne. L'air est en feu, midi sur l'ardent travailleur, comme un manteau de plomb fait tomber sa chaleur. Mais qu'importe aux tâches divines, il marche dans l'espoir, dans la foi, dans l'azur, et la ceinture qui coule à son front pur semble un bandeau de perles fines. Il voit déjà, sur le sol âpre encore, frémir les bois touffus et rouler les blés d'or, tout acheté de fleurs vermeilles. Il ne s'aperçoit pas, le rêveur ingénu, que mille tons jaloux, pour piquer son sein nu, vont bourdonnant ses oreilles. Puis, quand au foyer sombre il retourne, le soir, tous les petits enfants se pressent pour le voir, au seuil des fermes souriantes. Car, pareil au grand bœuf qui rentre à pas lourd, ses vers aux larges flancs font teinter, dans les cours, leur collier de rimes bruyantes.